Değerli gönül dostları, Tanzanya'da Yetimler Vakfı olarak çalışmalarımıza inşallah Teala aralıksız devam ediyoruz. Assalamu alaikum dada. Dada, hii ni nyama yako. Afya njema. Habari gani? Habari yako? Dada, muombe dua inshallah. Swahili. ربنا تقبل دعاء منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا منا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. Assalamu alaikum dada. Dada, habari gani? Habari yako? Salama. Hii ni nyama yako. Afya njema. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم دادا. بارياكم. تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. Assalamu alaikum dada. Dada, habari gani? Habari yako?